Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa angni channel-ona. Da·alni video-de kan·dikbegipa video-san ong·aigen. Mainanoba an·chingni chiring chibisikrango dingtang dingtang rogipa biaprango abijabi jabol gale botolrangko ringe chae galani gimin ia video-ko da·alo ra·baenga. An·ching da·o chakchikgija video-ko joljol niangskana hai. Ripengrang, ian Rongmeram chijolni botol ong·ane. Ka·sapae Rongmeramona re·bagiparang botolrangko skatang galna bijok. Da·alni dipa chinga rongtal atalatileniko dakenga. Da·alni dipa chinga 10,000 fine-ko ra·na gita tik ka·aha. Uni gimin darangba ia chiringona re·bae nosto ka·jaode mitelbegen. Botolrangko chinga niken ole galenga. Bang·en chinga chimongjok. Uni gimin mikkangchide ringe cha·e skatang galangpajaode nambegen. Ripengrang, an·ching da·o ia video-ko nikanghamo mai dakgipa kamrangko, mai dakgipa bewarangko ia an·ching da·o video nikangha. Ibini an·ching dake bewarangko jakkalode namade ong·ja. Aro plus ringe cha·e rogipa biaprango galode bilongen namjabegipa nidikani kamrangba ong·aia. Uni gimin an·ching mikkangchi je biaponiba ong·kan rona dongna re·bagipa sakantian rongtale an·tale roangode dongangode nambatgen. Mainanoba mikkangchi ine daka bewarangko jakkalode sakantinan maiba namgija a·selona soknaba donga, mande sabade uno rogipa ga·ake ba mate bue mata bua man·aba dongamo. Ia manderangni jabol gale botolrangko ringe cha·e galangani a·selo. Uni gimin an·ching mikkangchi ia dakgipa kamrangko jakkaljaode nambata. Saoba gitalgipa manderang re·baa gital mande dongode, ia angni channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e share ka·e donangpachina na·simang sakantikon mol·molatenga.